Ичат ты Сергей Ролохсуер. Меня хангала слухун Эдергала, Марфа, Андрей Сидоров, Таратлас Автар, ты хайстоватан салатым битер-битера. Билигин кин кораттан көхен, чуе бюхелегар лохсуеллар. Сюхи горютнен жарыктанар Эдерджон, саңа хотон тутуннулар. Эдер фермердер Марфа онна Андрей саңа сағалачы фермер конкурска кыттан 2 миллион солковай суммалах гранга тексен, сюхи ланнар саңа хотон туттан үлелерін сағалабыттар. Чуе жағалтата эдердерге серп берен эдер фермер Андрей Сидоров Атласов сүйелерін убайын кытары көрір. Үс ғанар анаға кытары субаннар бороскулар опсайы сүйелбетіве сүйелі кыстыққа үктенмет. Сэндвич панель, он поликарбонат, он тут тут, он тут блаға, мостата күкірі қаптаған. Ата еке поликарбонат бұдан бір қосқынны бұдды, олын дымны. Еке қосқынмы бұд болу, бұдан сылас болады. Биэхэн түбэғанаммыт саңа хотону бейлерін күстерінен субботуньюктан, сэндвич панель материалынан кылгас кэмэхигер күхін койу туппут боланнар, билингите хотон ихе тымны. Кахайтар кэпсидлерінен уата саңа келдерілебіт онон мантэнне ититиге үлі барығықтақ. Саңа сағалыр эдер джон граннарын қарчытығыр эбі оттур техникалыммыттар итенне инникетін түргенник сетер сылаға үлелер бұланнақтар. Бұ дашы гараж болықтақ бұлантып бұд. Эхил сетер өвінде бұландындым мекі. Бұйылық сауыл ба боламыд бәйбіт тағыны. Түй сіргер бүгін Эдерджон сүйіхі көрүйтігер ұлсан әрелдері күсәді. Сүйіхіттен ұлылар продукцияны әлбәтен, әкке үккөлелі әрге бағылағы әдер фермердер ұлсыбыт жылыларын ұғықты баққа түй қайыстыватын салатын сайындаралар ғар. Зоя Герасимова, Александр Шадырин, Сағат телевидениеде мән қаңылас.